answer that under sacred words, loving and lost to life forevermore. Say when to thine my heart responsible swells, then trembles in the silence as before. There in its center as a fructual lamp, burns in the soft flame, eternal but unseen. With no the darkness of the space and now. Though vain its ray as it hath at its hand never been. Remember me, O Patmos, through my grave. Without one thought whose reply, there never reply, the only pang my bosom, there no grave. But if you find forgetfulness in time, my fondest, faintest, greatest, suffering, here wait for the dead my future. Come to then give me all I ever ask, a dear, the first last soul, reward of so much love. Llora en silencio mi alma solitaria, excepto cuando esté en mi corazón, unido al tuyo en celestial alianza de mutuo suspirar y mutuo amor. Es la llama de mi alma con la aurora, brillando en la naturaleza sepulcral, casi distinta, invisible, pero eterna, ni la muerte la puede maquillar. Acuérdate de mí, cerca de mi tiempo no pases, no, sin regalarme tu plegaria. Para mí no me mayor tortura que el saber que has olvidado mi amor. Oye mi última voz, no es un delito no parto los que fueron, yo jamás, porque ni nada, al expirar te exijo que lo que me temas, derrames tus lágrimas. Buenos días a todos. Buenos días. Pues buenos días, que van viendo. Eidan, mis alumnas y yo hemos preparado para la ocasión pues la recitación de unos poemitas en árabe. Son unos poemas sacados de un libro para niños, un libro infantil, ¿no? Para leer, para aprender a leer en árabe. Por eso tienen las rimas así muy marcadas, son muy musicales. Por eso no son elegidos para la ocasión. Yo voy a empezar para romper el hielo y luego ya van ellas. Son poemas relacionados, la mayoría, con la primavera. El primero, que voy a leer yo, se titula Sahdu al-Huwani, que significa la margarita. A ver. Innani Sahdu badi'un wa mai ya'ati الربيع أنا سهل الأخوان أنا سلطان الزمان أنا سلطان الربيع بي تزداد الملوج ومعي الريح تموج قلب أزهار أصفار وبيها الجار يعطى وبيها يحمل الربيع تختلف حين تسيل وتردني يا سميل ويختلف كل النبات والسهيل الفلاح إنها رمز الربيع. La traducción sería la siguiente, ¿no? Sé que luego la traducción en español pierde mucho, ¿no? Pero bueno. La voy a traducir yo, ¿no? La traducción es mía. Yo soy, en verdad, una flor maravillosa y conmigo llega la primavera. Yo soy la margarita, la soberana del tiempo. Yo soy la sultana de la primavera. Para mí son las praderas y conmigo se agita el viento. El corazón de mis flores es amarillo y con ellas el aire exhala perfumes. Y por ellas es agradable la primavera. Cuidado cuando camines, no me pises, compañero. Respeta todas las plantas y flores del campo. Ellas son, en verdad, el símbolo de la primavera. في رحلة للغابة
أهلت لنا صحبة أحبتي الصغار يا وردة كل دار لكم من الطبيعة هدية نبيعة في العشب والأشجار ونسمة البحر هيا أفرحوا هيا أمرحوا قلنا لها فتنتهي فذلك أهل من دار فابتسمت من الفرح ورسمت كنز فزح Y ahora voy a la traducción en español. En un paseo por el bosque nos dijo una nube. Mis queridos pequeños, soy la rosa de cada hogar. Tenéis en la naturaleza el maravilloso regalo en la hierba, en los árboles y en el aura perfumada. Ea, alegrales, sed felices. Nosotros le decimos, llueve, pues eso endulza la vista. Entonces sonrío de la alegría y dibujo un arco iris. Salió un compañero y le dijo, «Tente, amigo, ¿qué es esto? ¿Qué ha de ser?» Responde, «Sin aliento llego, dos pícaros galgos me vienen siguiendo, ¿sí?» Replica el otro, «Por ahí los veo, pero no son galgos, pues ¿qué son?» «Podencos». «¿Qué, podencos dices?» «Sí, como mi abuelo, galgos son los galgos, bien visto los tengo». «Son podencos, vaya que no entiendes de eso». «Son galgos, te digo, creo que son, que digo que podencos». En esta disputa, llegando los perros, pillan descuidados a mis dos conejos. Los que por cuestiones de poco momento dejan lo que importa, llévense este ejemplo. Oh, bellos ojos pardos, oh, miradas esquivas, oh, cálido suspiro, oh, lágrimas mentiras. Negras noches están en vano esperadas, claros días en vano manejadas. Tristes quejas, deseos finales. Penas por gastar, hay muertes en redes que cuidan los peores males que también estimamos. Risa, frente, cabellos, brazos, manos y pies. Hola, jumbroso, lloro, casco y voz. Antochas para tomar a una mujer. Me tiene que comportar con tantos puros con que en tantos puntos tocaste el corazón. Sobre ti nos hasta la noche. Y me iré a otro mundo con tu nombre en la boca, a todas las
responderé tu nombre. Los jueces y los santos no van a entender nada. Yo os me condenaría a decirlo sin parar para siempre. Si mi voz muriera en tierra, de Rafael Albert. Si mi voz muriera en tierra, llevadla al nivel del mar y dejadla en la ribera. Llevadla al nivel del mar y no y nombradla capitana de un blanco bajel de verga. Oh, mi voz decorada con la espina marinera. Sobre el corazón un ancha, un ancla. Y sobre el ancla una estrella. Y sobre la estrella el viento y sobre el viento una vela. A ver, desierto del Cid, anónimo. Destierro. Ah, destierro del Cid, anónimo. Don Rodrigo de Vivar está con doña Jimena, de su destierro tratando, que si culpa le destierran, el rey Alonso lo manda. Sus envidiosos se huelgan, no se diga. Lloraré toda Castilla, porque huérfana la deja. Gran parte de sus avales ha gastado el Cid en guerra. No haya para el camino dinero su hacienda. A dos juntos con vida y sentados en la mesa, con amigables palabras mil flores les pidiera, diciéndoles que por seguro dos cofres de plata deja y que si dentro de un año no les paga, la venderán. Bien. Y cobren la lotería. Como concertado queda, dioles dos cofres cerrados. Entramos llenos de arena y confiados del Cid. Dos mil flores le presentan, oh necesidad inflamable, ¿a cuántos honrados fuerzas a que por salir de ti? Hagan mil cosas mal hechas, el rey Alonso, señor mío, y traidores, das orejas. Y los hidalgos reales, palacios y oídos tierras, mañana saldré de Burgos a ganar las fronteras. Algún pequeño castigo adoñé mis gentes quepa. Y por conservar el nombre de tus reinos, que es mi tierra, los lugares que gané serán Castilla la Nueva.